Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге ералық кезет. Бүгін біздер Майнкрафт жалғастыратын боламыз. Қазір біз Фейдон Лайк Фаркин яғни ол деген керемет ойын. Өйткені бұл деген достар, билейтін микрофонмен ұстайтын билей бересің. Қазір біз мынандай кемпір қосақ достармен билейіп жатырмыз. Ал ендеше кеттік. Ей, кок! Оу, не болды? Ей, билемейміз ба, кеттік билейік. Мен қазір сені өлтіріп тастайын. Жоқ, оны өлтірме, өлтірме деспе. Одамды екеуміз билейік. Кім ұтады екен? Жақсы, билеп көрейік ал. Кет. Осыдан басталды мінекей. Майнкрафтта мына Фрейда Лайк Фаркин. Аман, тілі ұзын ғой. Өзіне ұзын ғой. Жоқ, ол жаңа қиын емес еді, қалай деп тұр. Қыза алда қиын болуы мүмкін. Жоқ, дайындап тұр. Ой, деп, давай, Thank you.
Оттук индирсе лайктарыңызды басып кетиңиздер, подписаться этууду унутуп кетиңиздер. Унутуп кетпеңиздер. Ой, кишиңиз катыптыр. Лайктарыңызды баса бериңиздер, мен каналыма тыркып кетиңиздер. Сондуктан сол кезде мен силерге келесити Minecraft Friday Night Vlog'ы түшүрөмүн. Индирсе